Dobro jutro. Danes se ful veselim, ker bom preobrazila kuhno. Rent friendly, to pomeni prijazno najemu. In zdaj bom malo YouTube video pogledala, kako se nanese to samolepilno folijo. Mislim, vse vem, ampak mogoče so kaki triki, da je lažje. Tako da bom prvi video pogledala. Ja, ne vem, a bom jaz tudi vrata dodobila, to se še nisem odločila. Ker v bistvu jaz imam zunanji del za prelepiti. Nimam tega dela, ko ona dva lepita. Ok, to je moj outfit za prenovo kuhne. Dala sem si kite, da me ne lasi motijo. Udobna oblačila sem se dala, ampak hkrati še vedno cute. Don't panic, I'm cute. Torej, razmišljam, da bom kar naredila nek voice over, zato ker če ne bom preveč cajta porabila, če vmes se razlagam in nočem se skozi obremenjevati s tem, kako snemam in kaj govorim. Pa hočem imeti tudi kaj v ozadju, kak video ali pa muziko, tako da bom redno naredila voice over. Sem si pa nalakirala nohte in sem uporabila nek Hofrov lak in je katastrofa. Pač namesto navajanja onega iz H&M, ko ga res enkrat namažeš, pa ful se lepo namaže, posuši se hiter. Ta obvezno 2 plasti in ne posuši se in že imam neko zadevo. Hotela sem si nalakirati nohte, ker bomo delali z rokami in boste videli moje nohte, pa sem hotela imeti lepe in zdaj. Hočeš iti spat v omaro, Mikica? Jo, pridi, bejbika moja, ljubica, sončnica. A ti dam stol bliže, a te dam v omaro. Torej, dajmo, najprej moram itak spucati vse elemente.
I'm not hiding anything. I think you know me too well. I'm always coming up short on words. You should know that by now. We've been down this road, so I'm not sure what you think you heard. So just give me a chance. Look into my eyes. I can show you what I... Pač, kaj? To je pol razlika. Oh my god, kako sem vesela. Zdaj, če bi šli malo pobliže pogledat, je to malo manj perfektno kot na Dovč, ampak ni bad. Recimo, tu sem mogla štukljati, tako da je taka črta, ampak nič proti vijoličastim stvarem, te robe. Zdaj bi jih malo drugače naredila, ampak sem se učila medtem, ko sem pač to delala, ampak... te moram še prešrafati, upsi. Pol zdaj tukaj te robi, a ne, zdaj jaz na not nisem šla tega delati, ker se mi zdi brez veze. Mogoče bi še ta rob naredila, ampak je bila folija glih toliko široka. Zdaj nama sem ta vrata malo, mogoče jih nisem redo prešrafala, se mi zdi, da malo visijo, zdaj pa nama so že prej, to se pa ne spomnim. A pogledate to barvo? Dobro, dajmo še une našarafati, pol pa res. have to say. If you still can't decide, if you still think I'm lying, I will let you walk away. If my eyes can't convince you that I'm still in love. Na druga luknja je malo... Bom zmešala malo gipsa, pa bom jo zafilala. Bom uporabila ta štofl od suhega šampona, da zmešam malo gipsa. Nekaj ga še imam. Tada. Za prejšnjo stanovanje. Evo malo vode. Since you first took my hand on that sweet summer night, and if your heart can't trust me, then I Čakala, da se zgosti malo. be the start of us saying goodbye. Čakam, da se posuši. Get through to you. Your eyes keep wandering away. If you made up your mind to leave this behind, Ja, zaenkrat bo to tam. Bomo videli. Tadam. To pa nadaljujem jutri, danes nima več cajta. Ok, ker je ura pol 5, jaz pa še nisem nič jedla, sem se odločila, da si naredim to fast carbonaro. To sem že zmešala, tu si pečem piščančje prsi salamike, tu so špageti, tako da... then I can't force you to stay. If my eyes can't convince you that I'm still in love, since you first took my hand on that sweet summer night, and if your heart can't trust me, then I say this must be the start. Ker ne morem se nagledati, vedno ko grem v kuhno, pač vse je tako bolj svetlo in ful lepši in ja. Narezala sem si še melona, tako da bom nekaj zdaj pojedla, nekaj bo za pol. Riž bom dala kuhati za piščanca, pol ful se mi lušta riža pa piščanca, ono, nisem ga še dal, tako da to bo zdaj. Naredila si bom ledeno kavo in sicer, ker si nisem naredila kave, pač cold brew-ja, nimam pripravljenega, si bom naredila to, ko sem že nekaj cajta nazaj dobila v moj poštni predal in je instantna ledena kava, tako da bom to probala, upam, da je moje mleko v redu. Pa v nove kozarce si naredila.
They call me sassy when I'm strolling down the street. They call me classy when I'm serving just the best. I can be deadly when I find somebody lovely. And now I'm ready like a kitty in a dress. Don't call me mean, I just want someone to love me. Someone to lick my wounds and kiss my aching back. Evo, to mi je uspelo naslikati do te mere. Bom pa še pač dokončala. To je tisto, ko sem takrat skicirala na tablico, če se spomnite tega. Bomo to dokončali. Še v temi izgleda svetlo. V glavnem, mislim, pod nenaravno lučjo. To je moja večerja. Tu imam piščanca, pa rdečo peso namesto solate. To pojem, potem moram zluftati, gremo z Miko v kopalnico, da lahko to zluftamo, da ne pobegne. Ja, neka bavkica je na stropu, ti jo bom dala dol. In ona je zdaj najedla, da ta polica obstaja in da lahko na njo skoči. Pa še ugotovila sem, da ima barvo na bradi, pač od slikanja. Kak pa lije. Prav fajn, a ne? Montiram video. V bistvu mi pa ni ratalo drug dan organizirati omar, tako da jih bom danes par dni potem. Mika mi je strgala pižamo. Ampak prvo moram jesti, ker zdaj že editam po moje 3 ure oziroma... Ja, 3 ure in sem končala, samo moram še naprej posneti te organizacije predalov. Mislila sem si speči nekaj na balkonu, ampak se je ulilo, tako da si bom nič spekla. V bistvu bom naredila kao, ta Korean barbecue, torej korejski barbecue žar. Imam eno meso, riž sem skuhala, naredila bom še eno solato, kimči, ampak je iz kumar, tako da, ja, nimam sicer pravega čilija, ampak v glavnem se boste videli. Najprej jesti, oziroma oblekla se bom najprej šla kuhati, jesti, pospraviti predala in pol naprej zmontirati. Blue dude, blue moon, kinda mysterious, shaded with someone I'm not really into. Do you need to fix it? Talking bullshit. It's hard to see you when your eyes look dull. Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue? Not blue. Blue dude, bad mood. Sort of witty and jaded, but let's not talk about your coyote song on a rerun. Are you out dog tired singing all night long? Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue? Not blue. Not Ok, taste test, zdajle itak, mislim, zdajle. Ne se variš itak enkrat.
močna. Da vidim zdaj solato. Ok. Če imela še pravi čili, ker baj tisti čili da tudi nek tak, rekla, azijski okus. Ok, dajmo najprej te police sestaviti, zašrafati. Pol pa ugotoviti, kam kaj dati. 2 mali imam, pa eno veliko. Pa 2 mali imam že od prej. Ena je tu. Ena pri kozarcih. Ne vem še, kaj bom to naredila, ampak sigurno bom tam pri hrani mogla zrihtati red, ker je katastrofa zdaj. Trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no. Lahko se tudi tako naredi, ampak ne vem, če bom jaz to rabila. Tako da v bistvu teh šarafov ne rabila nadati, ampak se vseeno bo pa bolj fiksno. I've been looking for love so true. When I was down and out, along came you. Though you might be a liar and a cheat too, I just can't quit. Ok, ta del je zdaj najbolj pomemben, ker pač vidite, da je katastrofa in dost rabim ta del. Zdaj to je široko. To, torej 2 bi spravila ta mala not, pa enega velikega, enega malega, ne vem. Moram se odločiti, a rabim tudi ta velikega. Ali bi to raje tu pri krožnikih ponucala, ker imam še placa na vrhu, pa bi še tela dodala. Mislim, da bom kar tako pustila to, zdaj ful boljš, ker to sem imela vse tako na robo, tam zadila še kaj dam, zdaj imam tiste tako kratke, tu še tako pride gor, zdaj v stroju, zdaj imam pa tu več placa, ker sem prestavila nekaj sem, tako da to bi tudi lahko zorganizirala, ampak tu ne bom dala police, ker teh kozarcev ne rabim toliko. Dobro, gremo zdaj na ta del, očitno bom imela pač tudi ta male police, sam itak ne rabim ta velikih tu, ker so že škatle. Bolje sem to, da dvignem škatlo, da lahko lažje to ven potegnem in ja, v glavi. We've been waiting around for too long for something to show. Same old places and faces of people with nowhere to go. But we're not like them, we are better, both you and I know. Grab your car keys and jacket, cause Ok, preden da naprej zlagam, moram to zorganizirati, da pol zložimo. let's get in the car and you'll drive. We're leaving tonight, away from these streets and the cold buzzing neon lights. Been keeping our heads up
of water, struggling and striving. We ain't gonna turn back this time, we'll just keep driving. You've got one hand on my knee, one hand on the steering wheel, worlds passing by outside. The flickering light of the white lines in the corner of my eye. I'll never leave your side, I'll never... Okej, jaz mislim, da je to to. Mislim, mogoče ne izgleda ful fajn, ampak je čisto drugače razporejeno, lažje prijem, brez da vse premikam. Mislim, vse te škatle je lahko ven dobiti, ampak ja. Cool, mislim, da je to to. Taram. Taram. Ok, to je to za enkrat, mogoče bom še kaj naredila v kuhinji, kot sem rekla, mogoče bom kaj za ploščice naredila, za enkrat je to to. Jaz sem zadovoljna, tudi če ne ploščic prekrijem. Taki projekti so en ful fajn, ne samo končni izgled, ampak tudi pač cel proces, ne vem, pač meni je to fajn delati, tako da v prihodnosti se vidim, da bi imela nekaj, kar bi jaz tako malo renovirala pa prenavljala, mogoče ne moje ta glavno stanovanje, hiša, ampak tak nek dodatek. Ok, upam, da ste uživali, hvala in čau! Missing someone